Divlje životinje. Lav. Lav je kralj džungle i mužek ima veliku grivu. Slon. Slon je najveća kopnena životinja i koristi surlu da pije i jede. Majmun. Majmuni vole da se penju po drveću i jedu banane. Tigar. Tigar je najveća mačka na svetu i živi u Aziji. Sova. Sova vidi u mraku i okreće glavu skroz unaokolo. Vuk. Vukovi žive u čoporima i zavijaju da bi komunicirali. Zebra. Zebre imaju jedinstvene pruge i nijedna nije ista. Medved. Medvedi vole med i spavaju zimski san. Zmija. Zmije nemaju noge, ali se brzo kreću puzanjem. Papagaj. Papagaji mogu da oponašaju glasove i ljudski govor. Naučili smo 10 divljih životinja. Hvala na gledanju.